Narodno pozorište, onda ću učiniti sve da se jedno muzičko-scensko delo ovog našeg Zorana Mulića nađe u njegovom rodnom gradu. Jedno delo za koje smo dužni odavno, a to je Lenka Dunđerska, narodna opera koju je komponovao naš Miroslav Statkić u predivnom srpskom vojvođanskom elosu. I da dobri ljudi, pošteni ljudi i normalni ljudi i Novosađani koji vole svoj grad i koji vole ovu jednu otadžbinu, jer mi nemamo ni jednu drugu rezervu. Mada su Romi narod raštrkan po svetu, to smo čuli. Ali da ti ljudi malo više budu u javnosti i ako Bog da ne bude ovako uvek samo mala grupa, ali odabrana, ali još jednom vam hvala što ste došli u ime ovih divnih ljudi i drago mi je što sam bio deo ovog današnjeg događaja. Živio.